Tus pob zoo na, no peb caij nkoj tuaj tos yus tim no, yus tua lawv ib tug qaib qus, ib npaj siab saib, qaib qus coob tshaj plaws nyob ntawm lub roob Phuv Kav Thaj no. Ne, kuv twb hais lawm tias ib tug laus ib tug poj. Ntxawg kuv pais tod. Yog cas laij yog. Ib tug poj ib tug laus. Muab tom no, es poj niag koj tua tod los? Ub, poj qaib qus no, tus no poj qaib qus. Lub qaib, ob yog ces twb tias kom txhob mus. Lawv ib tug laus ib tug poj. Niag nag hmo mob khib kaj muab pov tseg. Peb rov qab mus tim chaw. Peb lub tsheb nyob tim no na. Tua lawv ib tug laus qaib qus na. Tag kis no ces qaib qus ces quas tim tej no coob tiag tiag.